Imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaraṃ saṅghassa dema. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaraṃ paṭiggahetvā iminā cīvarena kaṭhinaṃ attharatu anukampaṃ upādāya. Dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaraṃ saṅghassa dema. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaraṃ paṭiggahetvā iminā cīvarena kaṭhinaṃ attharatu anukampaṃ upādāya. Tatiyampi mayaṃ bhante imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaraṃ saṅghassa dema. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaraṃ paṭiggahetvā iminā cīvarena kaṭhinaṃ attharatu anukampaṃ upādāya. ස්වාමීනි, අප විසින් පිළියෙල කරන ලද මේ සපරිවාර සහිත වූ කඨින වස්ත්‍රය මහා සංඝ රත්නයට පූජා කරමි. පූජා වේවා. යහපත් අන්දමින් පිළියෙල කරන ලද මේ සපරිවාර සහිත වූ කඨින චීවරය පිළිගෙන අප කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන් මේ චීවරයෙන් කඨිනය අතුරන සේක්වා. සාදු කියන්න.